Corporal Caru Cymru ydy'r trac sydd yn ffitio fel jig-so yn ei gilydd mewn ffordd. Mae hi'n drac am dripiau Wales Away dwi wedi cael. Mae'r hanner cynta'n sôn am y bywyd llwm sy'n dueddol o gael rhwng y tripiau. A wedyn yr highlight wedyn erbyn y diwedd lle da ni cael mynd ar Wales Away. Yn ferch neu fachgen. Dwi'n cofio dreifio i gwaith a gweld yr holl wyneba hollol bod a llwm yn mynd i'w gwaith. Dyna lle ddoth yr ysbrydoliaeth mewn ffordd bod rhywbeth sy'n neud rhywun yn hapus ydy'r rhywbeth o ysbrydoliaeth. A bod Wales Away yn gallu bod yn un o'r pethau yna sy'n dod â gwen i wyneb.